Taata webale habw'oburungi bwawe, webale habw'okugonza kwawe, webale habw'amaani gaawe mu bwomeezi bwaitu, webale habw'okutulinda, webale habw'okutuha byona Mukama ebi tukusabire. Nitukusiima habw'obwesigwa bwawe, nitukusiima habwokuba byona ebi wanihiize Mukama obihikiiriza mu bwomeezi bwaitu. Webale habw'oburungi bwawe Mukama. Mukama ntusoma mu Baibuli nk'oku wabaire mwesigwa hali abaana ba Isaleeri Mukama byona ebi wabanihiize okabihikiiriza. Baitu obu bakaba mbatwara ensi, Mukama mbatembura ensi ei wabahaire, haroho abanyanzigwa abamu abawali obaragiire kwita kumarraho kimu n'okutaleka ebyabo, baitu Mukama baabaleka. Haroho Abakanaani abamu abaalekerwe. Haroho enganda zindi Mukama n'amahanga agandi ag'abaana baawe Abaisaleeri baalekere bomeezi, kunu okaba obaragiire kubamarraho kimu. Naitwe omu bwomeezi bwaitu Mukama, harumu ebintu ebi watugambiire kumarraho kimu kuhwerekereza, baitu Mukama tukyabirinzire, tukyabikwatiriire, tukyabiserekere omuli itwe. Ekiro kyati Mukama w'abakama, ninsaba omu bwomeezi bwaitu, obu haraaba harumu abanyanzigwa abatukyabumbatiire, abatukyakwatiriire, abatulemere kuhwerekereza, Mukama w'abakama twoleke, twoleke abanyanzigwa abo abakulemesa abakulemesa ekigambo kyawe kuhikirra bwomeezi bwaitu. Mukama w'abakama ekiro kyati, twoleke abanyanzigwa abalemeseze obwomeezi bwaitu kukurakurana. Mwoyo arukwera wa Mukama, ekiro kyati bungira obwomeezi bwaitu, oihemu oihemu buli byona ebitulemeseze kugenda mu maiso. Abanyanzigwa boona abatugambiire kuhwerekereza, emize yoona ei watugambiire kuhwerekereza, baitu tukyagiremiireho. Mukama tuganyire ekiro kyati. Mukama twoleke, twoleke emize egi neeha. Twoleke Mukama wange, ebintu ebi nibiha ebitukyakwatiriire, kunu okatugamba kubihwerekereza. Baza hamu naitwe Omwoyo Arukwera ekiro kyati. Kingura amaiso gaitu Mukama, iguraho amaiso gaitu turole. Mukama iguraho amatu gaitu tuhurre. Tuhurre byona ebi watugambiire kwihamu omu bwomeezi bwaitu, baitu tukyabiremiire Mukama. Ekiro kyati Mwoyo Arukwera, rubata omu bwomeezi bwaitu. Twoleke byona Mukama wange ebituhabisize. Twoleke byona Mukama ebitugarwire enyuma. Mukama w'abakama ekiro kyati, iguraho amaiso gaitu turole omu nsi y'omwoyo. Iguraho amaiso gaitu turole Mukama omu nsi ey'iguru. Turole Mukama wange amananu gaawe omu bwomeezi bwaitu. Kandi n'okukira okutwoleka Mukama, tuha amaani okurwanisa ebintu byona ebitasemeriire kuba mu bwomeezi bwaitu. N'okukira byona Mukama w'abakama, tuha amaani okurwanisa emize ey'etulemeseze kugenda mu maiso. Mukama w'abakama ekiro kyati, suukura Mukama suukura obwomeezi bwaitu tuburole. Tusuukurre obwomeezi bwaitu tuburole Mukama wange. Turole nambere tukwamiire. Turole nambere tuterebukire. Turole Mukama nambere tugwire. Turole Mukama nambere tulemiire. Ekiro kyati Mukama w'abakama, kingura amaiso gaitu turole. Kingura amaiso gaitu turole. Kingura amatu gaitu gahurre. Habwokuba emirundi enyingi obalize naitwe Mukama, baitu tulemere kuhurra. Mukama obalize naitwe, baitu tulemere kukuhondera. Mukama otuganyire nambere tutakworobiire. Mukama otuganyire nambere tukwamiire. Mukama otuganyire nambere tujeemiire iraka lyawe. Omwoyo Arukwera wa Mukama, otaturabaho ekiro kya hati. Omwoyo Arukwera wa Mukama, otatuhingura ekiro kya hati. Ensi enu Mukama, abantu nibakweta mu biikaro ebitali bimu. Obu oraaba noobabungira Omwoyo Arukwera, naitwe otatuhingura ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera obu oraaba noobungira abantu omu nsi, otatuhingura ekiro kya hati. Bungira obwomeezi bwaitu Mukama w'abakama. Bungira obwomeezi bwaitu Entale ya Buyudaaya. Bungira obwomeezi bwaitu Ruhanga omwesigwa. Mwoyo Arukwera wa Mukama, tuhindule ekiro kyati, tufooke abaana abahulize. Tuhindule ekiro kyati, tufooke abantu abaroleriire iguru. Baibuli negamba ngu emitima yanyu mugiteeke ha bintu ebiri mu iguru nambere Yesu ali. Mukama otuganyire, emitima yaitu aha tugitaire omu bintu eby'ensi ebikuhwaho. Mukama otuganyire, nambere tuserwire itungo twalema kuserra okuhikirra kw'obukama bwawe. Mukama otuganyire, Nambere tuserwire eby'ensi, iwe twakwebwa, nambere tutasomere Baibuli, nambere tutasabire otuganyire Mukama, obu tutahuliriize ekigambo kyawe otuganyire ai Yesu. Mukama otuganyire amarara. Mukama otuganyire. Okwefoora eki ekitutali. Mwoyo Arukwera Mukama ekiro kyati, bungira obwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Bungira obwomeezi bwaitu Mukama w'abakama. Hindura obwomeezi bwaitu Mukama, bufooke obwomeezi oburakuheereza ekitiinisa. Ntukusiima habw'ekiro kyati. Ntukusiima habw'engonzi zaawe. Ntukusiima habwokuba oli Ruhanga anyakutusumurra. Omuli itwe busaho muntu asobora kwihaho ebibi, baitu iwe esagama ya Yesu niyo esobora kutwogya kandi ekatufooraho b'obugabe. Taata, ekiro kyati nitusaba esagama ya Yesu ija mu bwomeezi bwaitu, etwogyeho emize yoona eyeremeseze obugabe bwawe omu bwomeezi bwaitu, etwogyeho emize yoona ey'obujeemu n'obutahurra, etwogyeho Mukama byona ebitufoire abatasemiire omu maiso gaawe. Twogye esagama Yesu. Leka esagama Yesu ije etwogye kuruga ha mutwe gwaitu kugarukira ha bigere byaitu. Leka esagama ya Yesu ije Egye amaiso gaitu turole eby'obwa Ruhanga, turole eby'omu nsi ey'omwoyo, turole eby'omu iguru, n'emitima yaitu leka esagama Yesu egyoje. Emitima yaitu eyetegereze eby'iguru, emitima yaitu ebe hali ebyo eby'omu iguru. Mukama w'abakama ekiro kyati, ntusaba omu ibara lya Yesu, okumanya kwaitu n'amagezi gaitu, leka tubiteeke hansi y'esagama ya Yesu. Leka tubiteeke hansi y'ekigambo kyawe. Leka okumanya kwaitu n'amagezi gaitu bikoragane n'ekigambo kyawe, nukwo obukama bwawe bwije, okugonza kwawe kukorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Mwoyo Arukwera ekiro kyati, tubungire ekiro kyati. Otatuleka nk'abatamanyire, otatuleka Mukama nk'abataine magezi. Kinguraho obwongo bwaitu, kingura igura amaiso gaitu, igura amatu gaitu, tusobole okumanya ebintu ebyokwetaaga tumanye, tusobole okusumururwa omu biikaro nambere okwetaaga tusumururwe. Mwoyo Arukwera ekiro kyatu tubungire. Obu oraaba nobungira abantu baawe Mwoyo Arukwera ekiro kyatu otatuhingura. Ntukwetaaga ai Yesu. Ntukwetaaga habwokuba obu oramara kutusuukurra ebi ebitwina kumanya, nubwo turagenda mu maiso. Obu oramara kutusuukurra ebi ebitwina kumanya, Nubwo turatunga obusinguzi mu bwomeezi bwaitu. Obu oramara kutusuukurra ebi ebi twine kumanya, nubwo turarora obusinguzi bwawe omu bwomeezi bwaitu. Mukama, omu biikaro nambere twayesibiire, ekiro kyaitu nitwesumurrayo n'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ebiikaro byona ebyakwasire amagenda gaitu ebiro byaitu eby'omu maiso, nitwesumurrayo n'esagama ya Yesu Omu ibara lya Yesu, enjegere zoona ezatusibiire omu biikaro ebitali bimu, ekiro kyati nituzesumurra n'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Leka omurro gwa Ruhanga gwokye buli miguha yoona, buli njegere zoona, buli mpinga zoona ezatusibiire omu biikaro ebitasemeriire omu ibara lya Yesu. Leka Mukama w'abakama, leka omurro gwawe gwokye enjegere, gwokye emiguha, Gwokya empinga ezatusibiire mu biikaro eby'oburogo omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, tusumurre tufooke b'obugabe. Leka tugende nk'abaana abaana b'obugabe. Leka tube leka tusemererwe Mukama nk'abantu abanyakusumurwirwe. Ekiro kyati nitwikiriza Mukama w'abakama. Esagama ya Yesu etusumurwire kandi etufoire b'obugabe. Esagama ya Yesu eresere obusinguzi omu bwomeezi bwaitu. Esagama ya Yesu Kristo etwogeze kandi nitwezebwa. Mukama ntukusiima habwokuba twogiibwe esagama ya Yesu, tweziibwe esagama ya Yesu. Leka ekigambo kyawe kiije omu bwomeezi bwaitu. Leka ekigambo kyawe kyomeere omu bwomeezi bwaitu. Mukama w'abakama leka tutekereze ekigambo kyawe nyamusana n'ekiro. Osemeriire Mukama w'abakama. Oli w'amaani ai Yesu. Ebintu byona ebi otwolekere ebirungi nibija kuhikirra omu bwomeezi bwaitu habwokuba oine amaani ag'okuhikiriza ebyo ebi watunihiize. Webale ai Yesu. Webale habw'amataka agataroho banyanzigwa. Webale Mukama n'ago amataka nambere abanyanzigwa bali n'obabingaho n'amaani gaawe. Nk'oku warwaniriire abaana ba Isaleeri, ahandi wateezaaga abanyanzigwa baabo orubaale rw'ebibaale ebingi. Nahabweki ekiro kya hati, leka orubaale rw'iguru rugwere abanyanzigwa baitu boona bahwerekerre omu ibara lya Yesu. Leka orubaale rw'iguru rugwere abanyanzigwa baitu boona bahwerekerre omu ibara lya Yesu. Itaka lyaitu nitulyangirra kubaha abanyanzigwa. Itaka lyaitu nitulitwara kandi abanyanzigwa abaroho ntubahwerekereza omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwaitu ntubwegarurra kandi abanyanzigwa abarumu ntubahwerekereza omu ibara lya Yesu. Webale Mwoyo Arukwera. Webale habw'esagama ya Yesu. Taata webale habw'esagama ya Yesu. Yesu nitukusiima habw'obusinguzi. Okatusingurra obu wahumbuukire omu bafu. Nturubatira omu businguzi obu kandi ntutwara ebi watunihiize. Ntutwara itaka eri watunihiize. Ntutwara ebiikaro ebi watunihiize. Ntutwara ebirungi ebi watunihiize. Ntutwara obusinge obu watunihiize. Tuli basinguzi omu byona okuraba omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habwa byona ebi okozere. Ntusiima ntuha ekitiinisa ibara lyawe habwokuba binu byona obigarukiremu okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.